En la calidez de esta fogata, recordemos que al igual que el fuego que crepita y danza, también arde la pasión en nuestros corazones. Las noches oscuras pueden ser iluminadas por la luz de nuestros sueños y la determinación de alcanzarlos. Mientras observamos las llamas bailar, recordemos que en la vida enfrentaremos desafíos, pero con cada desafío superado, nos fortalecemos. Mantén viva la llama de tus metas y nunca dejes que se extinga. El futuro es brillante y prometedor. Avancemos con valentía y pasión hacia nuestros sueños y aspiraciones. Que este mensaje te inspire y te llene de energía positiva mientras disfrutas de la fogata.